Ora nan a puntra mi pa mi skibi un monólogo riba Boy Ecury, mi a hasi un tarea masha importante i ku hopi honor i ku masha orguyo m'a kuminsá na e trabou ei. M'a traha un monólogo largu di mas ku un ora i ora nos a haña chèns pa nos por presentá e obra aki na Aruba, m'a hasi un vershon un tiki mas kòrtiku ku ta mas fásil pa e studiantenan pa nan internalis'é i pa tur e otro lugarnan manera biblioteka, museo arkeológiko ku nos ta bai voer e op. E esensia pa mi ta ku no tin kunes kuantu aña bo tin, di ki kultura bo ta, di ki gremio di sosiedat bo ta, bo ta un hende na promer lugá. I manera Boy ta bisa na final, E santu friu na Hulanda of e santu fini aki na Aruba, santu ta santu. Hendenan tur ta meskos i nos ta riba mundu pa nos pa nos por yuda otro. I esei mi a haña e e kos di mas importante di loke Boy por, di loke Boy a siña ami i e por siña studiantenan i hende rònt mundu ku si tin inhustisia riba mundu i bo por hasi algu, Pakiko lo bo keda di hasi algu? Ami a hasi online tur e onderzoek, m'a lesa e buki di Ted Schouten, klaro, i tabata maya bastante difísil pa mi haña hopi informashon. Ta pida, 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 m'a m'a tuma kontakto ku un famia ku ta biba na Hulanda, Giselle Ecury, el a duna mi detaye chikitu ku mi no ta sa, ku ta interesante. I ya, e ta difísil, mi ta haña esei tambe ta un tarea ku Por wòrdu hasi mas mas mihó ku ku tin informashon riba boy, riba internet, google, tur lugá den buki paso m'a pasa trabou pa mi haña informashon. Esei ta ta un honor masha grandi pa mi paso ta un historia importante i ta importante pa nos komo hulandes karibense di tur e islanan nos mester honorá nos héroenan i Boy Ecury ta un héroe masha grandi. Y su historia mester ta conoci pa tur studiante no solamente na Aruba, pero specialmente na Hulanda. Caminda nan ta kere hende di isla chikito no ta haci cos importante, pero nos tambe riba e islanan aki nos ta haci cos cu hopi orguyo y cos cu ke men cos grandi den mundo, manera Boy Ecury a haci.